Di Singalang bana kampuang awak. Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bangkaulu, panembak kapa di muaro, bari ampun kami dek pangulu, jawek lah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak ka diri badan kami, mak, jauah ka lah kami turuik, dakek lah kami jalan. Lah tibo di kampuang mamak jo dunsanak, di Sandiang Baka malam kini, dalam Kabupaten Solok. Dek elok baso urang di siko, alah diimbau dibao naiak. Tibo kami lah bukaan pintu, datang kami lah kambang lapiak, lah unjuak siriah jo carano, lah sudah pulo minum jo makan. Tantu utang kami bayia. Nan bagurau samalam suntuak, nan badendang samalam nangko. Dalam rangka pesta parkawinan anak kamanakan kito. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak. Sambah jo simpuah kami anjuang ka bakeh niniak jo mamak. Kami nan ketek mudo mata, mak, umua alun satahun jangkuang, darah baru satampuak pinang. Baraka balun badapek, kurang pangalaman jauah sakali bapaham amak tantang itu. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong runduakan, kami mudo jo lun baraja, kok salah tolong Tuan tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong bajang tunjuakan. Kok sasek kami bapantun, kami mambilang kurang pandai. Ibaraik urang balayia jo, mak. Lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo, kok karam kami tantang itu. Kok tabanam tolong mamak silami, kok anyuik tolong dipintasi. Baitu kandak kami samalam nangko. Ibaraik urang mangaji jo, mak. Barih nan di bawah kok takatian, nan di ateh kok takabawahan. Manabang kok indak dari pangka, manyisiak kok indak sampai ka ujuang, bari maaf kami jo mamak. Ka ganti siriah sakapua, ka ganti pinang sakatok, ka ganti parkanalan diri kami nan ka bagurau samalam kini, nan badendang samalam nangko. Simak dek Tuan jaleh-jaleh, nak ambo tarangan surang-surang. Nan ka basaluang Arjuna dari Padang Panjang, nan ka badendang Ayu Rania dari Batu Sangka, tapi lah, bapak buruak tagadai maha ka Solok. Kalau awak di Minang, kan ka rumah bini, inyo pai balaki ka Solok. Pai babini ka Solok, yo. Di Solok tingga. Lah kapak buruak tagadai maha ka makan ambo surang tu. Baitu pulo anak Eki Chan, Ricik disabuik namo, alah 4 taun dek marando lah. Buruak indak rancak tadorong si lalek si niniak bah. Adiak amak si lalek siko dek walau di pipi. Baitu pulo, Elin dari Kuncia, lai mambuek anak malam kini urang mamasuak ndak do. Apaknyo lah 3 bulan maningga. Tukang keyboard kito, Roni dari Solok. Kito diiringi oleh Cahaya Musik dari Solok juo. Kok ambo sandiri, ndak usah bakenalan lah. Asa ambo dari Sungai Tarab, kapak buruak tagadai maha ka Padang Gantiang. Rancak indak buruak tadorong, alah diuntuang gajang ka baa juo. Kama lah bansaik mintak tolong, tiok babini jando juo. Iyolah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikumpang nan singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang jo dendang, simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Jo sigalang saluang dimulai, baitu adaik gurau nangko, kami dah indak cadiak pandai, timbang dek Tuan nan basamo. Lah rami pasa dango-dango, di muko bajalan gadang, kamudiak jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Oh, Arjuna dari Padang Panjang, sigalang ambiaklah saluang. Dek Ayu Rania jo kawan-kawan asuah dendang. Dek Roni bubuah laki buah. Jo sigalang induak kito dapek. Jo bismillah baru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sabalun dimulai jo sigalang induak, salamaik datang jo mamak jo dunsanak. Dek kito sering batamu, dek kito jarang basuo. Jauah kalah turuik, dakek kalah nak jalan. Nan ketek tu ndak tasabuik namo, mak, nan gadang tu ndak timbul gala. Bari maaf kami banyak-banyak. Nan kaduo, salamaik datang jo rombongan YouTuber dari Sungai Rumbai. Alai, ado apak, ado anak induak malam kini, nan induak YouTube, Nika Pro, baitu anaknyo Minang Pelala, Abang Ronald, nan katigo Mak Son Channel. Tolong Mamak, minta tolong kami di komen atau subscribe, like, di komen. Tarimo kasih banyak-banyak. Salamaik pado siang babi ari, pado malam babi minyak, pado babi minyak sajo. Ladang di Selong di Arjuna, badendang layu jo kawan-kawan, jo singalang iduik terapi. Salamaik mandangakan. Cuman Pak Jibo we lo, kadang urang tahu. Harusnya metu nganggusan. Jadi masuk, masuk, cuman sampai urang rumah ni. Sampai musuhnya rumah. Headphone, record, tunggu, sound control, ambek sound tembak. Urang hormat. Urang buka laptop gitu. Jadi hormat teh, teh apa? Apa itu standar tu apa teh? Rangga sibuk we. Tamu. Sebagai tamu di sini, mulai nguarap, buat ya. Ntar dulu lagi istirahat. Aku apa yang gak subtitle lah? Hah? Subtitle. Lah, ayo gak sibuk non di sini. Paling pirang menit, 10 menit pun. Nah, nak jumpa tamu ini, ini dia. Gimana paling-paling kau sudah? Aku jumpa ini, yo. Paling takut tu, ya. Apa yang mendek, mendek, maku, maku. Aku patah ni. Aku siap, nah. Jadi, jadi, ojo, ojo kat, kat. Bokat apa? 1 menit bokat, setengah menit bokat. Sigalang Jaya Roni, ansua ambiak pena jo karateh, simaklah. Sambuiklah lagu nan taraso, sado dapek kami bawa. Dek kami dek anak jo kasadonyo rajang, ndak ado nan induak dendang tu. Kalau induak dendang, Mak I jo Mak Santan. Tamasuak jo Erni Batu Balang. Ko rancak bana dipangakan. Iko kami pamain urang.